tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? So always di yɛn ʒiya ni kaman reality show in the north, award scheme in the north, everyday di yɛn malila problem. N daa yi yɛra yi ti ni binshɛɣu kam yi niŋdi Ghana ka northern region bee Tamale nim ban ti kɔpili di yɛn leela vice versa n tiligi chana eh, from Grandpapa Music Awards NEA shɛli polo kam shee ti yuli yina nimaani ka ti ʒili hali n ti tahi Ghana Most Beautiful ka ti lahi mali problem nimaani. Abdulbasit Kwechire Akuɣulana as always Kaman how program zuɣu bɔŋɔ on KFTV. A nyɛla new to our channel, subscribe ma a ni nyari ti new contents anytime ka ti dropiri. Eh, highlight shɛli ni taai maa nyɛla music or movie bee award schemes in the north. Award schemes bee reality shows, reality shows din be north puuni. Di yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli pumpɔŋɔ. Saha kani ti yɛn niŋla zaɣ ŋmaa taai ka a nya binshɛɣu. N labimi ti pili eh, din daa zooi ka ti nya li viɛnyɛliŋga from eh, 2004-2005 bɛ daa ti niŋ competition about musicians pikɔna. Then maa din daa ti yɛn naai ti bi neediri dina di yuya din tooi niŋ ka yi bi recall binshɛɣu din daa niŋ nimaani. Ti kana to Grandpapa Northern Music Awards din daa niŋ Radach bɛ daa award ka tiri sokam o plaque n-ti paai Artist of the Year ka di ti ʒimi hali marafa nim yihila event maa ni kaman n varisiri taba. Mister A nim ni zaya ni bani n-di ka Mister B nim zaya ni bani n-di maa. Compulsory n-nyɛli bɛ ni ku tooi niŋ ka di ʒiya bɛ yɛn pirigila winning prize maa n-ti ŋunbɔŋɔ ka ti ŋunbɔŋɔ. A kpɛbu dali mi ka a mi ni a ni bɔri ni a di maa ban bala maa gba ku yɛn kulimi ti gbihi bɛ yɛn yeli bɛ maŋ mia bɛ mi bɛ yɛn kuli ti kɔŋ bindirigu dibu. So so bi eat ka di ʒiya di ti zaya ni a gba bɛ yɛn di ka a understand kaman yaa lala n-nyɛ scheme din pa man zuŋɔ maa biɛɣindisi yɛn nyɛla mani. Agbogbloshie daa dila TV ka che One Way ka One Way yɛri o manager nim nimaani ni bɛ ŋmɛri marafa ka bɛ balim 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 o yaa the coming next season maa ka a eh, eh, wula ka maa ka One Way di moto so ni daa deei TV last year maa ka yɛn daa ku be maa a ni zaŋ suɣilo next year moto ka a ti di nimaani. Ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa m-bala sokam ni o time. Ti kanna ti ʒiya eh, award scheme shɛŋa din na gbubi ti bee din na raaniri pumpɔŋɔ nyɛla Northern Movie Awards nti pahi Northern TikTokers Awards n-na chana asa ti ni chani ŋɔ. Ka ti witness last event maa TikTokers bɛ ni daa niŋ li na ka di ti nyɛ yɛtɔɣa ka bɛ yiɣisi eh, organizers maa zali shɛm ka ti Movie Awards ni daa naai ka comedian category ka bɛ yiɣisi awards eh, committee maa zali shɛm. So ka n kana ni n ti teegi a kpe yaa, is it that always lan yɛn nyɛli bee reality show mini awards bi kpami ni di be Northern region? Looking at it from any ku yuli ma yaa ni tooi teei award scheme kam hali Simpa dance competition A-Legacy nim daa niŋ the same thing daa nyɛli. Ti mi nyari competitions ni niŋdi shɛli polo kam hali ka bɛ vooti n-laɣiri du n-gari kpe kaman Diasanim mini binyɛra. Ti nyari li Ghana Most Beautiful, eh, VGMA ti nyari li and Ghana Movie Awards. How smoothly din chana. But why is it that always kpe ŋɔ reality show bee awards yi chana from North Gota you can name them di ti naara di naabu dali maa no di yɛn niŋla zabili hali ka di ti ʒiya ni bɛ yɛn yihila kuribina wuhi tab nimaani. which is not fair so industry maa tumi ni ti north nima ka ti read li and di pam lan yirila artist nim maa mini actors maa bee bi nominate shɛba maa sani maybe ban dola as followers ban ni bi miri yɛltɔɣa di tu ni nyin because I believe any award Award kam din beni Lusa maa I believe di award n kam ka Lusa maa ku tooi control ban dolo maa naɣila Lusa ŋɔ n kpe yinyari ka bi kpe n dolo. There it comes ka Northern movie yaa lan chana di na bi chaŋ shɛli ka di pun leei yɛltɔɣa n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ ka shɛba bɔhiri bɔhisi ka shɛba yɛri yɛltɔɣa yoya. Last year maa laa n daa bala ka shɛba bɔhiri bɔhisi ka shɛba yɛri yɛltɔɣa yoya. So di tumi ti understand kaman yaa award scheme bee reality show shee ti mali one winner ti ku understand li. North kpe ŋɔ gba reality shows mini awards yɛn kanimina ka ti mini ti baansi maa mini actors maa ka ti diri anfaani. Yi chɛli sɔŋ, to yi pɛn kamina ti wahi the caliber of ninsal shɛba ban lan be award scheme ni ka di nyɛla ban zaŋla bɛ yiko m-biɛri ni bɛ bɛ amaana tali dibu, haraamu dibu, n-zaŋ kpɛna din ni. E taala scenario ka ti naan chaŋ, di tooi zooya pam ka this time ti ni ʒiya ŋɔ, ti yi ti nya Burkina barimaasi ŋɔ bee ti yi nya so ka o kpɛna jiŋli nti yɛli ya, m mabihi n chanila soli ka yuŋ zibi bee yuŋ yi bi zibi ka pa o chaaji bee n-ŋɔ doro m-mali ma ka n chaŋ ashibiti ka ti ka liɣiri ka gindi ni n suhi ti yi tiba naai bee ti bi tiba bia ŋmaligi vi nyaan shɛli ti ni yɛn zu first nyam yaa ti yɛn zilisi o mi ʒiri ka o ŋma ʒiri ŋɔ ka bi niŋ ŋɔ ʒiri ŋɔ ka shɛli di zoola biɛhigu ni so a ni tooi ʒɛm award scheme kaman yaa din nyɛla awards Naawuni zuɣu a yi zaŋ award yuli kaman Northern Movie Awards dini n-nyɛ ti yiŋ dini ka a zaŋ li chaŋ ti yɛli alahiʒi ni o vooti ma ni a zanila award ka a nia nyam yaa o yi vooti a a bee n-zaŋ vooti a yɛn ʒɛm li mi di gba zaa biɛɣu n-chi a maa a yɛn yoli mi naɣila a di chaŋmi ti yɛli alahiʒi yaa ni o tim a ka o ti a sorry bee a bi chaŋ ti yɛli ni o tim a ka zaŋ awards maa ticket n-chaŋ ti deei laɣiri a yɛn ʒɛm li mi A ni yɛlim ni a waligu bee nyini n-chaŋ chaŋ? Ihi! Din di pun mali, a ni a ni di pun, din di pun nyɛ a waligu bee nyini m-mi o maa hali, a di ku chanimi personally nti yɛli ni o tim a 10 million maa. Yes, but ka a zaŋ scheme maa ticket chaŋ nti deeri laɣiri with the intention that a bɛn vote a yɛn zaŋ mi di. Ŋɔ maa di ni nyɛ ti yiŋ dini maa ni ni shihili bɛla din niŋ nominees lahaʒibisi pam. Next coming award maa ka a ku kpe dinni ka bɛ bi nya because hankali nim n-nyɛ committee maa mini ban be dinni maa zaa bɛ ni ku yuuni votes maa ni chani maa ɛhɛ ti ka nɛli amaa a ku mila ŋumbɔŋɔ o deeri laɣiri dira o bi vooti ŋumbɔŋɔ ka naan che hali shɛba ni deeri dira ka zaŋ leei no ŋmɛbo n-yɛri li a ni believe a maŋ hali maa nyin ŋun ku nyɛ actor ka believe a maŋa bee nyin ŋun nyɛ performer in any other award scheme A ku believe a maŋa kaman example bɛ ni zali moto nim mini TV nim ni di ni di niŋ ŋɔ. Nyin ŋun ku believe a maŋa nyin zaŋmi award maa ticket maa sɔŋ ka yina hali ka ti ti a 3 months gba ku gili ma n yɛli niriba eh as mani man mari mari n bala ni actor maa n bɔrimi ni yi tɔhi ti ma ka n da moto bee ka dina ku yim na n chani yaa man mari mari n bɔrimi ni yi tɔhi ti ma ka n ŋmaai film nya nya a ni nyɛli. Eh so yaa nyin zaŋla ticket maa chaŋ ti pa deei laɣiri maa ka laɣiri maa bi simsi scheme maa ka di ʒiya ni scheme maa yɛn zuami o yɛn zuami scheme maa mi na ʒin kabi so duu ka deei laɣiri scheme maa mi yuli ka a zaŋ chaŋ ti deei li so nyin ni pa deei ka bi zaŋ vooti maa nyin yuli ni bi yɛn zuami ban mi dini maa bi bi niŋli in a hidden way ka a bi mi binshɛɣu din chana Nyin mini ba ʒinimi ka bɛ yɛli, A ni ŋɔ nyɛli, a yi paagi ŋ-ŋɔ, a yi paagi ŋ-ŋɔ, di yi bi feevi a di kpe. Bɛ ka a kpe n-naai ka ti yɛri yɛtɔɣa kara n-kana ti bɔri ni a yɛli kaman yaa, Award scheme maa n-yɛn use a. Award scheme will never use you because di zooya pam gba ka nyɛ ŋun yɛli ni di yɛn use a maa previous ones bee Ankara awards maa ka a ka dinni ka di chana. That is the reality. Ti ni ʒiya ŋɔ. A tooi je so ka o yaa ni ŋun je Sony Link moto. A ni yɛli ni bin kaman a vootiya a di a category bee ban vootira ka bɛ mali problem yaa ni wula zuɣu ka bɛ ti a Sony Link moto. Di sani ka a yɛri ŋɔ nyin ku tooi yɛli la a yaa ni yaɣi Sony Link moto bee a suhu ni bɔri moto shɛli maa. A di pun mali liɣiri a di chanimi ti dali. Ka so yɛn yɛla ni scheme maa yim na yaa ni di ti tibigi actors. So di nyɛla tɔɣisigu ki yɛn ʒini hali ka shɛba ti tooi mali m-maandi laasabu. Bɛ yɛli ba ni bɛ vooti paai ŋɔ ka ŋun yi pa maandi laasabu scheme maa ni yɛn nyɛ no shɛli maa ŋun yi pa malila problem. Ka n yɛra bilahi lazi hali man ni ʒiya ŋɔ as Abdulbasit ka n yuli booni showbiz ni Kwechire bee Marimari ka m bi mi ni yɛn niŋ shɛm n zaŋ n yuli maa nyɛ n zaŋ n yuli maa nyɛ 1 million ka Baʒini ŋun bɔŋɔ n yɛn zaŋ n yuli la yiko m biɛri n chaŋ ti deei 100 cedis o yi ti ma 1 million asta o ti ma 20 cedis din ni normal n nyɛli bɛ kpe ŋɔ ka a yi paya nyɛla Baʒini ŋun yi zaŋ n yuli ma mi di pun malila n yuli ŋɔ ka ka di baŋsim ka Baʒini ŋun zaŋ li chaŋ yaa Ka ti ti deei laɣiri bee n-organize binshɛɣu ni n-zaŋ n yuli la nyɛ laɣiri. Laɣiri maa yi pahi yina kaman yɛli ba ʒini bi saɣi ni o di 30 cedi because of din nyɛ n yuli maa. A mi ni di pun mali yu shɛli maa, nyin mali li mi yaa, o yi di bi niŋ o ni zaŋ a niŋ shɛli ŋɔ, niriba di bi yɛn tɔhi ti a. So bɔ yi pa chɛ ka bɛ tɔhi naai ka a mali problem about yaa ŋun ti a lala yiko bee ŋun guarantee a ni a cham ti niŋ lala maa. Ti na ʒi n-nyɛli a yɛli ni ka awards maa n-nyɛli maa yuuya ŋɔ ka niriba miya a mini print a baana kpe daa nti yɛli ni bɛ tɔhi ti a ka a ŋmaai film bee bɛ tɔhi ti a ka a deei a da moto. So if you really believe nyini n-di pun nyɛli, nyin di ko yɛn print la a baana as your own self n-kpe daa ni ti yɛli a ni bɛ tɔhi ti a ka a da loori. A naan yu pam. Ti bee n-yɛl a ni a ni yu ti jɛmdi a di wahala, di pa shɛli ka a ti try la, a mi zuɣu ni yaaga ni ka a yɛn baŋ ni kaman binshɛŋa beni chɛya ka ti tɛhiri tiri taba. For years, eh, for years movie industry ni pili ni music industry ni pili, awards maa daa kani ka be shɛli polo to n zoya n-zaniya. Award scheme ni be eh, Ghana zaa, eh, Northern, eh, to Vodafone Ghana Music Awards and Ghana Movie Awards maa, bɛ zaa bi vootirimi at the end ka so di. Bɛ mi dini maa, 3 years ka ŋɔ maa niŋ ka yi yɛli ni di di lahi niŋ nyɛvili, di kpim maa because of bɛ yɛn zaŋla m-bo laɣiri maa. Ghana Most Beautiful paai 15 years. Ghana Music Awards paai 15 years. Ghana Movie Awards paai 15 years. Bɛ mi zaa yi zaŋ ti zaa labina ti basiira ni. Ti chɛliya ʒiri, ka so n-yɛn yɛl a ni ni nɔŋnima bɛ nini neei gariti ka so ku tooi ŋari ba laɣiri polo. But why do they understand it? Nɔŋni ka laɣiri be ka bɛ mi business gara. But ka yɛn ku nu a zimbuli koko ka bɔri ni a ni kaman yaa din ku nyɛ ŋ-ŋɔ yaa niri maa. N daa ti yɛli li, ti ni ʒila kpe ŋɔ, ti ku ʒila kpe ka Kumasi ka bɛ award bee ka bɛ create award scheme ka nominate Northerners bee ti ma bihi nɔɔ n-niŋ din ni. Ka bɛ ka problem ka kana ka zaŋ gbambihi maa n-gili ya ŋɔ zaa ka bɛ vooti ba ka bɛ kahi laɣiri maa ti ti Kumawood ka ka problem bɛ mi bi ti ba binshɛɣu ka bɛ kuna. Ŋɔ maa ni nyɛ Baʒini yuli m-be din din nyɛ Offset yuli m-be din ni maa o mabia maa yɛla n-zabiri o. Niriba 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 yɛli yɛltɔɣa pam. Kamani last din bala maa, so ŋun daa ti yuusili gba nyama di niŋya saɣimli ka ti ti yɛn niŋ zaɣ maŋli maa ka ka bi nya niriba. Yi ku tooi ti loori ka loori maa ti ti. Yi ku tooi ti ŋ-ŋɔ ka di ti niŋ ŋ-ŋɔ pumpɔŋ ka di pa ʒiya ni bɛ yɛn zaŋ ba m-bo liɣiri. A ni nya so ka o be system maa ni n-vootira ka a yuli o ni ʒi category shɛli maa mini amount maa like di bi makiri sense ka o yɛn ni o kpahindi li m-bɔhi a kpahinda Naawuni zaŋ ba n-nyɛ li. You came out for a vote n-ti niŋ campaign bɛ ni ku tiri a maa just go that is di zuɣu ka a chaŋ ti deei ti bi ya yaari di a bee n-kalli pahi amaana nim puuni Naawuni bi diri suhuzualinsi di bee n-leegi amaana a yi chaŋ ti yɛli ni nyini m-bala n kamina ni n-ti nyu kom di bi leegi amaana bee a yi zaŋ award tickets maa chaŋ ti deei laɣ shɛli a mini ba sɛn karila di sariya. With them, I mean ba understand hali ka ban che ka yi sign gbana n ŋɔ nyɛli if you are willing a ni maandi laasabu ni a yi vote paai moto maa laɣiri kaman a konko ka bi ti a maa a tammi ni a yi vote paai moto maa laɣiri platform shɛli ban yuusiri li maa a yi vote 120 million ka cast vote nim yɛn yihi bi 30% din ni bɛ yɛn yihila bini 3000 and something close to 30 million bee 2000 something ka bi yɛn yihi di 30 eh, percent bɛ yi yihi laa maa di bi zani o a laa liɣiri maa puuni ka bi yɛn pii n niŋ flyers n promote show maa mini awards maa a laa liɣiri maa puuni ka bi yɛn zaŋ high hall dinni ka bi yɛn zaŋ niŋ promo TV zuɣu so nyin bi kali ŋɔ zaa A ku malila problem that a soli kani ni a vooti bee a be award scheme maa ni ka bɛ ti a moto maa ka ban organise li maa mali laɣ shɛli din sa din sa lahi organise li biɛɣuni. Di yi pala a bɔri ni a je a bɔri ni a je di yi pala yaa award scheme maa ku yula i actors yaha the reality m-bala. Bɛ gba ku tooi niŋdi li ka ka the business aspect dini yɛn che ka di maintain bini maa ka di grow. Mm, kamani ti ni daa ŋmahiri films ka di ʒiya a yɛn invite la so ka o kana ti sɔŋ a free maa di daa beni but a gba malila personal interest then maa because din daa che ka ti bi yɔri taba maa nyɛmi a ni chani ti feature o maa ka a ni yɛn kuli ka o ti a 26 shɛli because a bi chaŋ a ni nyɛ n-gari la a personal interest la daa nyɛla a gba ni ti yɛn ŋmaai film ka boli o la award scheme maa neediri la laɣiri ni di raaniri di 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 affairs ka di chana. Anytime a yi ku yɛn wum nominee ka ŋun di fiila yuuni ŋɔ afa nim maa bi nyɛ liɣiri o yuuni ŋɔ just like bɔɣa bɔri dinni ti ʒi kpɛ ŋɔ ka ti votiya labi Vodafone Ghana Music Awards ka so bi di ka yi kuna ka ti mini ya ka problem ka ti votiya labi Kumawood Movie Awards hali ka di so gba ti ni na ti plaque ka di nyɛ glass ŋɔ taabo nim ka bi daa biɛhi tiri niriba ka bi kunna. Taabo nim maa konko ka so ti tooi pahi TV di zuɣu because from the starting. Award scheme ŋɔ, Northern Movie Awards din ni start di kpeebi niŋ from the starting, ban bi start ka ti so binshɛɣu ka di nyɛ free because ban start bi start mi from TV nima n-ti kana n-ti pilli from TV mini moto nima n-ti chani loori nima. So as you, what is your problem yaha? Din ku pa nyini zaŋli na maa, n daa yɛli first edition maa, shɛba daa ŋmɛri di nɔɣu gba ban yaa yaɣi laa scheme maa, yuuni ŋɔ bani n-nyɛ first ban ka a ti feel li. O daa yuunimi ni di bi zani ka di ti zani maa, di zabiri o mi. Ti ni n-yaai yaɣi ŋ-ŋɔ, m ma bia sa yɛliya, Naawuni zuɣu ka Northern Movie Awards scheme maa, eh, so yaa bi yaɣi li. A ku karim ni to nyini n-ʒi a tim nyaŋ ya ŋɔ zaa because bɛ pii li mi ka Dagbaŋ zaa mini Ghana zaa stampi ni Northern Movies bɛ awards m-bɔŋɔ, eh. A yi mi a tim nyaŋ ya ŋɔ zaa, di ka shɛhira. A yi zaŋ kasɛt na ti pa, n gba yɛn zaŋ a kasɛt na ti pa. Di pa shɛli ka a mirigi a nina ka ŋme marafa ka yɛli ni dini n-nyɛ acting maa, ka di bi ŋubi so. Ŋun suhu yɛn piɛli nyɛla ni niŋdi comedy bee a gba gulisi ni niŋdi comedy ka so lari la. So film malila di field nima. Last year maa ti shinimi ni awards ŋɔ naai ti ni daa zaŋ vibe shɛli ka yi yɛli ti ni bibihi awards n-nyɛ li. To din ni ka yi yɛn baŋ ni ti gba bi tiri jilima. Lala n-daa nyɛ last year maa quote maa. But as times goes on ka di chana ka di chana. Well man bi fiili in bi zaŋ ma niŋ category ŋɔ ni maa n yi chaŋ nimaani ni ti mali bari bee a ti yɛli shɛba o ku tooi ti a laɣiri pam. Man bi fiili n zaŋ ma niŋ shɛli ni maa n yi chaŋ ni ti yɛli so ka o vote ma o ku tooi ti a laɣiri pam. Ka nyin mini di pun yɛn deei di bee a ni daa chaŋ ti vooti. So personally bee eh normally di wuhirimi ni nyin chanimi ni a ti deei di maa. Lala n-nyɛ li ka Naawuni tahi n-ti next year ka zaŋ ti nyɛviya paai. A ku yɛn yuun la amaŋa ka a du n-gari dunia zaa actors ka di ku vili a labi din ni. Ni o tim ya li. Di nyaŋya pam. Di ku nyaŋmi. Ni ti neediri ba mi to survive. You need the person more. Bɛ agenda nyɛmi ni bɛ che ka actors chana ka ŋmani actors because a ni tooi beni a ku tooi nya a ku tooi ku like a bi laɣim laɣiri ni a ti da moto but Awoski maa din ni sɔŋ a ka niriba daagi a ka a nya moto bara ka ŋmani a tuma maa ka a nya loori duhira ka ŋmani a tuma maa. What is wrong with us? Yusuf Abu Turzo ŋun nyɛ producer zaŋ ti eh, Kaman How Abu Noongu program zuɣu on KFTV Abdulbasi Kuchiri nyɛ a host zaŋ di tira ni ŋɔ. A nyɛla new ti n ka subscribe ka dihi bell anytime ka ti dropiri contents. A nyɛla ŋun gba zaa yɛn nyarili ka n zaandi kpe ka yɛra yi Northern Movie Awards maa nyɛla din chana eh, ku kpɛma as Eh, nyini n ti n type Northern Movie Awards if you are using Apple, bani n tooi bi nyari li. A yi type, no, astagfirullah, you go to Castvote. A yi chaŋ Castvote, a ni nya binshɛɣu kam din beni. But in Google, a lahi sabi Northern Movie Awards, bɛ ni zaŋ a chaŋ bɛ website maa. Necessary eh, info kam a ni needira, a ni nya li nimaani. Eh, Yusuf Abu Turzong, as ni di pun yɛla shɛm, Nobel producer. A leei wan za camera nyaaŋa ka di paari a na ŋɔ maa. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.